aros adre, masgu ymlaen, a dim ysgol. Mae'n 5 mlynedd ers i'r cyfnod clo ddechrau. You must stay at home. Fe nath y cyfnod yma newid bywydau pawb, o ddysgu ar-lein i aros adre am fisoedd, roedd rhaid i bob un ohono ni chwarae'n rhan yn erbyn coronavirus, gan neud yn siŵr hefyd i wisgo masg ym mhob man. Dath Covid i Brydain ym mis Ionawr 2020. O fewn chydig wythnosau, fe ddechreuodd y cyfnod clo cyntaf. Ar ôl misoedd o aros adre, fe ddath y brechlyn i'n hamddiffyn. Ond roedd rhaid aros dros flwyddyn arall cyn i'r cyfnod clo odda ddod i ben. Ac i ran fwyaf o blant Cymru, doedd dim modd mynd i'r ysgol, gwersi ar-lein a dysgu o bell oedd yr unig opsiwn am wythnosau cyn mynd nôl i ddosbarthiadau llai a phawb yn gorfod cadw pellter. O leia 2 wythnos arall o aros gartre. Ar y newyddion ac ar ein strydoedd, roedd effaith Covid i'w gweld yn glir, a stadiwm mwyaf Cymru wedi droi yn ysbyty. Mae pethau nôl i normal nawr, ond mae effeithiau'r amser rhyfedd yma yn parhau, wrth i bobl ar hyd a lled Cymru gofio'r cyfnod clo.